Tini haino hai Osa mwtai jorani rignai bagukha TTAADC ni EM Robindra Debbarma bini MDC fund ni rang bai. Tinta bisi no 240 ta rignai bagwi kha Tokmakari ni Bortoli Community Hall nogo kaisa pandani bisingtwi lukurokno thansa tonnani tei gwnang kwrwi joto thansa khaiwi osani tongthok tongnani bagwi bini o yapharmung hwnwi sai khna rwkha bo koktwma thumnairokno. Yong song okra chakra rokno jotono ani khakchang hambai tei khuluma chibai yapharo. Norok tini onek kosto khe phaibaikha, oro onek boyoskor bororok, nana songrok, latha si sungwi sokphaibaikha. Hwnkhe norok misil meeting o thangmaya wngwi mano, haiphano norok chini bubagrano hamjago. Bubagrano hamjakmani bisingtwino chini bubagra bo dagijak. Ama osani jorao mungsaswk yaphardi okra chakra rokno tei bwrwi rokno hwnwi chwngno dagijak. Norok nukbai khna chwng khwtwng rikha jotto bisio no. Tei miya phuru rogo bo chwng Meglibon hai jagao chini Hindustani bukhuk chwng tongo. Borok rignai tagya tei rignai kanya wngwi chwng borokno bo sari rok rwjakha. Tei bo tei koyekta bisi jaga bo chwng rwnani tongkho. Abo tini khwnani bisingo no chwng riwi paibainai. Kok wngkha obono androso bwthai thaiphuru norokni obodan tongo, norokni yasini mari tongo. Abo chwngbo norokni thani muitu ma tongo. Tini khoroknwi chini montri phainani kok tongmani chini ha bubagra bo bono lamsonani airport o kaisa ma thangkha chini montri Sir Biswaketu Debbarma. Tei khoroksa ADC ni montri no bo bini kubuni program o bo ma thangkha. Bono nasingkha. Aswk tamhnai naithogo sitra, colour hamya, rong sitra, abo hairok ta khlaidi. Je manmani chuktwi chwng norokno yapharkha. Hoito o jagao thamai khwrang bwthai hima kwrwi, yakhai mikhun chok ni bwthai hima kwrwi, yakhai bo mansuli yakhai agini borok samani, a parena himani le kaisa takna rwngna nango bwrwi hinkhai hinwi. Jemon tini amtwi jat kwrwi khe hoito agami din rokno nokno thamai khwrang bwthai rok phano ri da mano chwng abo chaitoknai. Hingke norok o ri no twlangdi jani jani bumung khujak hwnkhe norok o sani jora o omo kanwi norok nokhor mano. Nokni o chini torop tei wngwi chwng je nokno mukumui yaphar mano. Hingke omono nong thani koimung chwng thansa ma tongnai, chwng bubagrani bisingtwino chini o Tiprasa rok phiyokjakna nangnai. Chwng kwbangma rajniti ni neta rokno nukha, rajniti election phaio, election thango, kwbangma kok samani kok kwmaui thango. Haiphano chini ha bubagra bo kokno sao, bo thwiya sini thangya sini chini Tiprasano chini yoknani lama chwngno khlai kwlangnai hinwi. Chwngno jora jorao ringwi twlangwi bini nogo meeting khaio. Maharaj omono sao, ani chanani bo obab kwrwi, nwngnani bo obab kwrwi, rangni bo ang biyal kwrwi, ani nokni bo obab kwrwi, ani kwbangma jaga kwrwng kwrwng nok tongo. Haiphano ang bo salsa ma thwinai norokni bubagra hwnphano. Ang bubagra je, bubagra chwngno je samani, bubagra bo salsa ma thwinai, haiphano jephuru thwinai, aphuru ang ani bokhorogo rajbari no rwui twlang thangmaya. Ani je bebak yakni rang puisa tongmani, lepsa phano ang twlang ayang nar thangmaya. Tamo khe ang thangya sini swkang, nokni sa tei suk, bora rasini bagwi yoknani a lama khlai kwlangnai, o mukumu nokno yapharnai. Kokhono kuno dino chini rajarok bini projarokno dukh kariya, bo thokaiya. Chini Maharaj rok boroni tam hwnai kok rikha, kok rikhano bini projarokno kwmai thangtung, komorwi thangtung hwnwi.